Atapatula muli bwanje atapatula. Aina ndili bwino no muli bwanje. Ndili bwino. 5 years ku opposition munalimba. Kwambiri tu. Pajatu toto ndi 21 soba. 21 ya? 21 years. Muli buja? 5 years iko koma MP. Oh MP. Aya. Kodi mwinaso? Ndawinaso. Ni malephera ngati. Simalephera? Siringalephere. Kukhala bwino ndi anthu. Makhala na ubanja anthu kumeneko. Basi kukhala nawo anthu osathawa ya. Koma kuchita zimenenso DPP mafuna kuti zizichitika. Muli ndi funso la atapatula? Ayi, ndilibe nawo nditufunso. Mwafuna zabwino zonse. Congratulations. Khangati kamveka kamphekesera kuti kukhangati apita kwempi kwafuna pena pake tizimva kusogolo. Imene sinaimve. Iya, khangati afuna pena pake. Afuna pena pake? Afuna pena pake. Kuti koso? Mchemba. Uspeaker kamene? Sindifuna kunena chilichonse paso pano lino yayi. Munena. Inutu munena. Atapatula? Munena. Mufuna jani? Yayi, nilifuna kulandira president watu amene tikumfuna kwambiri ndi advice kuti achite swear in. Panthawi ino. Kusogolo zina. Ama kukhulupirani kwambiri apita Mutharika. Kwambiri ndito. Loyalty. Cornerstone. Loyalty. Kuzipereka kuchipani. Sopano anthu ambiri amadandaula kuti atsogolera DPP mmakonda ma tinted glasses. Mmabisa jani? Palibe chimene chimabisa ya. Nanga inu mukubisa chani? Inunso muli ni tinted mukubisa zinthu. Yeah. Yeah, imagine ujina awaita tikuonana. Kwambiri. Ningate kuchosa hapa. Palibe chovuta. Sine anthu akundiziwa bwino lomwe. Tiyembekezere zotani mu ulamuliro winanso wa DPP. Zonse zimene tinanena mu manifesto athu aja zizachitika. Koma monga president athu akhala kunena tisayembekezere kuti zonse zizachitika kamozi, switch off and on. Ndi Mulungu yekha Yesu Kristo angathe kuchita zinthu zokhala ngati zimenezo chifukwa economy ya dziko lino zachuma zaonongeka complete. Ndiye sopano zinthu zizichitika pang'ono. Acha bwino. Ndiye amsisha kuti akumvera nikafungo ku parliament. Imene tikamba bwino. Tizakamba bwino. Manzona. Tizaona bwino. Ngakusokolo. Tizi waya. Azemba ali video. Mudati mumbetsetse munthu uyu. Awuvomera. Komano mpagulu pano. Mpagulu pano. Koma avomera. Afuna kachite lobe bwino akatati. Makuyesa siku lako. Wavomera munthu uyu. Chawino. Thokoza kwambiri. Amene ndi George Tapatula madibanya fumu. Mati naona mai mnyenyembe koma akuthamanga ali busy. Mainda? Mnyenyembe. Anzanu aja. Akuthamanga apa. Okay. Brand. Chabwino. Zikuoneka kuti apa amene akuikonzera apa ndi kuti nthawi ina iliyonse pakhala pa kubwera ndithu mwina president amene elect amene akhala kufika mwina pa. Kodi namba kuti kubwera ku Botswana wafika? I think nakhanga ndaona. Koma mwina angotumiza anthu omwe. Mene tikhola mwina tikuchita confirm brand. Chabwino ndi mmene zikukhalira kuno ku Kamuzu Stadium kumene mwambo olumbiritsa a president komanso a vice president ukuchitikira pabweratu munthu pano. Komanso patuluka masuti pano. Ambiri yanyuwane Matela Paulo chief of staff wa chayanso wa menyaso yake. Amenyake ulusu wake ndumene wa masiku ano. Anzano achoma udutsa apa. Anzano achoma. Atifotokozera ndithu kuti iwo. Amatijani nako kulimbana kwa akuthandiza kulimbana nako kulimbana kwa jani kwabwino. Memo ndi osonkha. Mudi jani. Nekhani menenge. Kudabwa lero andevu zamwayi. Lero akusekerera kwambiri. Koma nthani aje naona chithunzi china chake anthu ananena kuti andevu zamwayi akwiya koma ndi maziwa chilungamo chake. Kuti awa ndi achimwene. Ndi achimwene ano? Kwambiri. Munthu amene iyu inu sabutsa koma ndikunena zawo. Awuso ndabusa. Simaziwa mpingo wanje. Koma ndakuonani mukafupa kuchikwati munamvina kwambiri. Ajomo amatani ndangakaniza kuchikwati zobwera bwanji pano. Iyayi. Nimaona ngati sasangala. Chifaka anthu akuzobona ngati awanda sasangala. Chifaka makhala serious. Muyamba imene pamene pano kwati zikamba iya pa. Musaopseze so. Iyayi. Kodi ni muli mbali andani? Ndi chikatikati. Katikati. Ndi katikati. Koma anthu azizwa kuti awaso amasangala. Iyayi kodi dance ndanyamala mndirani. Komanso ndikuyamikireni. Akulu magwira ntchito. Kwa anthu omwe sayamikira. Chifati inuyonso mwathandiza kuti achinyamata ambiri maganizidwe asinthe. Chifake nthawi zina mukamanena chinthu chichi kandi ajoma amene amva amasintha. Anawa ndimawuza mwamuna chimwene wanga Lemani. Brian Lemani ineyo pipi italuza
paja mkulu wanga anapanga skando ndi apeni pili anaso antendere kwambiri mkulu wangayo ndiye tikuwalangizaso achinyamata awa aziziwa zoti zinthu zikasintha kumakhala zambiri zosintha akapanda kudeka ena timva kuti azimangirira ena athawa kumene koma ife waona 5 years nalionenepabe tikulowanso tilionenepa moti kwanu kulibe zikwanja ayi ndiponso lendo situlola kodi iya munthu anamkwera uja munafunsa aiziwakoza ndiponso ola awanda andiuza kuti andigulira chocolate akugiranya chocolate awanda anena kuti chomwe nchilomwe wakira iweyo ndikugulira chocolate chifake samaziwa chocolate ndi chani ali chocolate chocolate sini mambo mupulazira nkula chani ine ndi muyawo chocolate awa ndazifuka chocolate kuwanga kodi mukapikisana nawo so umeya muziziwa koma nanga sina deputy pano ndikenekera tikule pano tikule paja tikakambirana pajapo awanda aso amandipanikiza awanda amandipanikiza nkhani yomweyo koma chomwe andisangalatsa kuti Jomo nagwira bwino ntchito tinaona mtauni muzinamba ayi anthu amagulitsabe mphepete mwansewu ndiye kugwira ntchito kwapene tikupita pasitu tikagwire ntchito nthawi inayake tinapita limodzi kulimbi kuja anthu tinathamangitsidwa kuti fuati kugwetse boma la Achakwera panalibepo kodi akauthamangitsa kuti chani akuti tifuati kugwetse boma la Achakwera tikufuna tikonze tauni amati tikufuati kugwetse koma inu munatitsimikizira kuti inuyo ndi mwana wa street mmaziwa language yake mukakwanisa nditu koma ukaonesesa ndi even commission wa police ukaonesesa nkhani ya ma street kids nayesesa kuipanga zinthu zinasintha tauni anyamata ndi mabe zinatochita andi panoponso ndi chilomwe titakhale nayo tikapasidwa mwayi kuti tibwere pasi zambiri koti inu timayendera limodzi inu ndinu akadalo lomwe mmasaka nkhani yeniyeni yomwe kuchitika pa ground chabwino tathokoza Jomo tikumva kuti tikumva kaye mwina musanacheze Brian kuti anzathu anyamuka ndi anzathu amene ali kunyambadwe akuti anyamuka sopano ndi a professor komano mwina abale athu abwerawa kawani minute tikudikira kuti tiolokere ndiye mwina tikamalankhula pakhala zithunzi zimene tidzizionetsa mdipiti wa galimoto za Peter Mutharika zonsezo live pa Times Television amayi mwadzuka bwanji wanda mwadzuka bwanji azuka bwanji mayi tadzuka chimwemwe chanu nchotani chodzaza tsaya ngati situ kwa mwa awa manena kuti abwera sangalepere angolowa apita angolowa David opa ndo apikisana naye kani landslide victory 56% mpano nolila bwa chimwemwe chanu ndicho chodzaza tsaya amalawi monemonera kuno mwabwera mwa unyinji kuti mpulumutsi watani wafika mulingana ndi mavuto amene atakumana nawo zaka 5 ndipo popeza nthawi nkachitsiru imathera kuchitseko yatha changa chomwe timaganizira kwathuko chaolera pafunga chimafere pa chilolo changa chimafere pa chilolo chafa changa chafera pa chilolo chifukwa chakalero Kamuzu stadium ndiyodzaza ndi amalawi kukondwera kuti APM wabwera mawu anga atu amene pulayani mtundu unavutika kwambiri nkhani ya njala inavuta kwambiri takhala tikubwereza nkhanizi ndiye ife ya DPP tili very attentive panopa chifukwa pamene walakwira wina ife tikwazapoti pamenepo tionetsesa kuti boma limeneli manifesto onse amene tinanenaja likhale lokhazikika sitichitira mwina ndipo amalawi ali ndi chikhulupiriro kale kodi dola mwaimvera Brian dola yapanga appreciate itu panopa kwacha yathu ili bwinobwinoko dola aso yapanga appreciate 3,500 panopa chifukwa chani basi kaulamuliro wabwino obwera komano tikamanga mankhani imene yoyo ya speculation kuti yayi khangati kwacha yayenda bwino khangati uje tikazana kuti nanga mafuta akwera bwanji ati azimezo ife sinalowe mboma kumazakana ife silinalowe mboma bwanji zinazo nanga za kwachazo tikuti mafuta zachimangazo mufuna mutenge credit
responsibility ya ujeni mkuikana inde mafuta adala atakwezekana nango bisa madikira aluze mukakhala kuti simunalowe mboma zinthu zikakwera si zanu koma zimene zasika ndi zanu tikuti zimene watsitsa profesa maoneratu eti ndi chani chimanga ka 50,000 sanalowe mboma inde kale kwa anthu angomvera kuti profesa abwera lamwe amene asunga chimfera pa chilolo uyu asunga chimanga chimfera pa chilolo anthu angomvera kuti APM awina tisitsiretu pajankulu uyu ngwadongosolo koma zinazi adala atakwezekala mangosunga ndaife tavomera zibwere profesa akakhala pampando aona mauchitira mwake ngati munthu wankulu chabwino ndithu Brian mayi mnyenyembe amene ndache mali anu muli mawu omaliza ine mawu anga omaliza ndionena kuti amalawi tigwirane manja ngati mtundu umodzi paja tidanena kuti tili ndi malawi imodzi mmene a profesa akulumbira lero tiyeni tigwirane manja osasankhana mitundu kuti uyu wakumwera uyu wakumpoto ayi DPP yayika anthu onse pamodzi ngati amalawi tipange tiende chitsogolo tiweleza kale forge ahead yabwera boma la nyowani zeru za nyowani koma nkhope yokha profesa ndiyo omwe ichi koma si profesa wakale pano pobwera ndi credit wake wakuti mukachita masayela ena amene munapisa mwina iyayi sikomkwambiri amene ndache mwali anu mayi munyenyemo mudziwana adakwatira ndi abale anga so ndalama anga ayi mudziwana anandiklema choncho nanga ndiyakane pagulu pano ndingakane ndi pagulu ndawonga mama yewu yes yeah iyayi ndi mmene zikuchitikira kuno ku Kamuzu Stadium timafuna kuti tikuonetseni zithunzi zimene anzathu akutipatsira kuchokera ku Nyambadwe galimoto zimene zanyamula president elect Peter Mutharika zanyamuka tsopano ndi zithunzi zake zimenezi. Yes, zithunzi zake zikuonesa nditi munsewu anativomera kuti tikhale nawo pa ndibiti umenewu kuti tiyende nawo kuchoka ku Nyambadwe kuzafika kuno ku Kamuzu Stadium kumene kukhale mwambo olumbiritsa komanso okhazikisa Professor Arthur Peter Mutharika kukhala president wachinamba 7 zikhala zikuchitika ndithu pompanopa anthu ina iliyonse akafika panopa tikhati kuona mwambo umenewu ndeti kuona kuti galimoto zathu zija zafika apa anthu aja kulowa ndithu mkati muno akangolowa pa chipata chimene chichipalira ijamati fanfare nyimbo imene mayimbidwa pakakhala kuti pafika president kapena pakakhala kuti pafika mfumu ndekuti akangoti alowa pa chipata pamene popo ilira ndithu fanfare imeneyo kusindikiza zonse kuti sopano wafika munthu amene amalawi amene akutsatira mwambo umeneyo akhala kumuyembekezera amene ali Professor Arthur Peter Mutharika akhala president number 7 kwa dziko lino. Brian, galimoto zimene zanyamula Professor Arthur Peter Mutharika zikulowa tsopano pa chipata chenicheni cha Kamuzu Stadium. Ndaona atsogoleri osiyana-siyana alefu komanso anzanu Frank Mwenefumbo pajana onso ali mgwirizano ndi chipani cha DPP. Mandi basa anzanga mbiri. Zona mudzingolandira. Mudzingolandira. So alipo mpano galimoto zimene zanyamula palibe akuyuza be galimoto zawo chifukwa choti sadalumbire. Yes. Koma akalumbira ndiye kuti pabwera makhala galimoto no zaboma zina mwina zimene chifukwa tile palibe. Yeah. Olo tile palibe. Yes. Sa amangokhala wina wake wakachete wina wake be kuti akufika ujeni akangoliza nyimbo ija ndiye kuti afikano pamalo pamene anzathu achisilikali amakhala akudziwa kuti sopano pamenepo tiyimbe nyimbo imene mmene muneneramo galimoto zikuoneka kuti zomwe zija akangoti alumbira iyayi pamakhala ndithu kusintha china chilichonse. Brian umakhala kuti basi weyo watengedwano ndi mmene imayendera chitetezo cha dziko chimene umakhala property ya boma. Yes, umakhala katundu wa boma ndithu apapa mokuti ngati ena ali mtimapepala aperekeratu faka ngoti alumbira kumene kwakhala kuti iyayi antenga ndithu. Ezona atawakhala ndi mauthenga kuti amnong'oneze munthu. Sanja yonse tsopano yayima kupereka ulemu. Pali chitetezo chachikulu mama. Yes. Pali chitetezo chachikulu. Makamera athu akuyitsatira galimoto imeneyo
ya apita Mutharika koba kumene koba yes anatilola kuti tikhale nawo pa ndipiti umenewo cholinga chokuti tiapase Amalawi. Mukumbukira kuti pali Amalawi ena akhala ku Mangochi, Amalawi ena akhala ku Lilongwe, ndipo Amalawi ena akhala ku Mzuzu amene autsatira mwambo umenewu kudzera m'makanema akuluakulu. Nde ife timene tizikhala malo abwino kuti tizapasira anthu zithunzi kuti aziona nkutsatira mmene zinthu zikuyendera kuno ku Brian. Mafuna tiyankhule pang'ono ndi Frank Mwenefumbo. Mafuna tiyankhule ndi Frank Mwenefumbo kuti tione kuti tipanga tingolowera komweko. Frank Mwenefumbo alipo mpano koma lero tukatuluka masuti lero. Tokoza kwambiri Brian. Mwachidule chimwemwe chanu chotani. Nchachikulu kwambiri kuti ntchito seja sopana itsimikizike lero. Nditwe. Pamuna akanga munaterera ngati palibe zoterera iyayi ndili pano lero tilankhuleza lero ndili pano lapezeka pano. Munaterera apo. Mpaka no pomwe. Munagwirizana zona. Naona asani mmene masipichi nthawi ya campaign bada kupanga campaign. Bwino ndi zabwino Brian. Yeah. Munagwirizana chani ndati pipi. Ife choyamba tinagwirizana kuti tione chituko mdziko muno komanso kuganizira zituko zina zimene zinasalira mbuyo ku chigawo cha kumpoto mmene kuti makhalako ndiye tinagwirizana bwino ndithu. Ngoti tingofuna kuti awalumbirise bwanawa kuti ntchito imene iyambike. Galimoto imene yanyamula president elect Professor Arthur Peter Mutharika ndi imene ikufika pano. Kafika alandidwa ndi akuluakulu achipani komanso akuboma. Ndiye pali kalikiliki pano anthu okonza makapeti ndi zina zotero kuonetsetsa kuti zonse zili mchimake. Ndi mmene zikukhalira kuno ku Kamuzu Stadium mmawa uno. Galimoto imene ya Professor Arthur Peter Mutharika Kamuzu Stadium nkhope zowala chitetezo chachikulu mwamba zimene zafika kuno ku ya Professor Arthur Peter Mutharika achisalenso ali pomwepo kuonetsetsa kuti chitetezo chili bwino. Akafika pano Peter Mutharika alandiridwe ndi Vice President elect Secretary General chipani cha DPP Peter Mukito komanso President chipani cha Afford Mambo Chihana. Ndi mmene zikuchitikira kuno ku Kamuzu Stadium mu mzinda wa Blantyre. Live pictures Kamuzu Stadium ndipo posachedwa apa Peter Mutharika akhale akutsika galimoto imeneyi ndipo zitseko zatsekulidwa. Mayi Mutharika atuluka komanso Peter Mutharika akhale akutuluka posachedwa pompano. Aliyense kuti yayi mwambo pakhale blank totere sipakhala wina aliyense chifukwa uwu ni mwambo umene tikuyembekezera kuti timve nyimbo ya mtundu wathu ofesera. We may take our seats. Your Excellency, Professor Arthur Peter Mutharika,
President-elect of the Republic of Malawi, Your Excellency, Madam Gertrude Mutharika, incoming